A quick one to Asaboro. You know say Asaboro, like I said yesterday, we no be friend, we no be enemy either. We no be friend, we no be enemy. I see the video you did just now. Okay? That video wey you do, to me, oh, e no really too make sense like that. Okay? That video you did, e no make sense. E no dey called for. E no follow. To start with, the audio wey we hear, all right, the audio wey we hear, you were claiming maybe you dey defend somebody. I even think maybe you be Lady Ukinebo, either supporter or lover, or maybe you two of una close somehow. But with this video you did just now, because you not only downgrade Lady Ukinebo, you were just like, you even dey see her comment where she dey like, Asaboro, you don do. You see the, you know, and they don too beat me because of you. Make I tell you something? They dey normally, as a presenter, they go beat you before because of who you dey support. No be new thing. No be today start. No be this una matter. So guys, sorry for the noise, okay? Because I'm heading somewhere. No be because of this una this issue. So no be the start to dey see person wey dey beat join who e dey support. Okay? No be today. No be new thing. E don dey reign since. You understand? So I see the video wey you do, just dey, you know, like, you no get who you dey support, because the way you did that video, and you dey say they beat you because of Lady Ukinebo. To me, seeing you is not, I'm not sure it's not because of her, because seeing the way you talk, the way you say they do the things, the way you say they, you know, I'm not really sure say na because of Lady Ukinebo na they beat you, because if you claim, make I do this video here before I go where I dey go. If you claim say you dey support somebody, eh? You supposed to know say things go happen, right? Things go happen. People go come for you. People go beat you. People go saga you. Na normal. You understand? It's a normal thing. Sylvia, my love, thanks for joining my video. Say, my beautiful lady, thank you, my darling. You understand? You supposed to know say people go beat you, people go saga you. Na you take stand, na make you person friend. No be friend wey be say something happen, small thing go happen, small thing like this, so you don deny your friend say, no, you no dey support anybody, but they beat you guys. Sorry for the noise, okay? I don come outside for house, I dey go somewhere. You know, you no dey support person, they beat you because of this. It's not done like that. It's not done like that. If you know say you dey support person, you like person, you love person, a lot of things. You understand? A lot of things is involved. People must beat you, people must saga, people go drag you. Yes, because Facebook, you supposed to know as e dey go. Na party to party. You understand? Now, I watched the video you did. You were even downgrading Lady Ukinebo. Okay, they don beat you because of her. Make she come pay water. How you say make she take pay water? The other video wey we dey carry dey go. Uromi Grace, my darling, thanks for joining. You understand? The other video wey audio wey people dey play dey go now, that one they drag you dey go say na because of cow. And you do another one today say make they come pay water. I don't understand. Are you supporting people because of wetin they go give you? You dey support people because of money. If you wan support person, support them from your heart. If they even get anything to give you or to dash you, you don't need to do advert on live video. Let it be within yourself. I watched the video. Even Lady Ukinebo even write, she say e don do o, because she was even tired. Who go see that kind thing wey no vex? And you claim say na that kind person you dey support her. It's not done that way now. It's not good. Asaboro, as I've always said on this live video, I'm not your friend. I no be your enemy. Okay? But sometimes if you claim say you support or you love Ukinebo more than the other lady, you have to prove it to her. And how are you going to prove it? Sometimes you have to do it on live video. You know, sometimes if you see the live video, let people know say, see who you dey love, see who you dey support, see who you know. No be inside house or inside phone. You go come go dey show person love. You dey outside live video now, wey you go even let your fans know say, okay, see the person wey you love or see person wey you dey support. But you are making her feel like, no, nobody beat you because of Lady Ukinebo. No. Nobody beat you. It's a baddest baby. Thank you. KO like family don use money close Enogie women. Uromi Grace, abeg, no kill me with laugh. Abeg, I no fit laugh, my people. You understand? You at least, you come and stand your ground. I fit say stand your ground. I'm not doing this saga because of say maybe you say, because I hear you wey you talk to anybody wey come say message to Asaboro na then you want beat. That's why I do this video, because you dey fuck up. How far? Normally you dey fuck up. This one is not done. It's not done. If you want support person, support person. If you no want support, leave the person. Leave the person. You say you dey Becky, my darling, thank you, my love. Thanks for joining my video. I just say I get appointment, but I say make I quick drop this video because if I dey come back, another way to take come back. As I said, the saga don start. You know, any even that dey baff now, our saga, on my person. You understand that, Asaboro? I'm not here to saga. I just want to advise you. I say, because even if na maybe Lady Ukinebo and you be addressing me that way, me too, I'll vex for you. I fit not pick your call again. If you want support person or you love person, let it be genuine. Not because of wetin the person dey give you, not because of wetin you want get from that person, not be the free food wey you want chop from there, not be the ojana dokpu, not be today, they don beat because of mama sef, they say I wear black pants. And una see me now, dey ball out with black and blue. I know I like black things, you know. I chill and roll and I chill and roll with black things. You understand? Beating go come. Osase Dobo, I see you all, my lovely people. Becky, my darling, thank you, my love. Beating go come. They never even beat you so much. You just come and say, hey, they see person wey they beat you. Man, no, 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 no. It's not good. It's not good. It's not really called for. You understand? If you dey support person, you know say, okay, now this person I dey with, or this person na my paddy, or this person na who I like, oh. Thank you, Juliet, my darling. Thank you, guys. I see you. Oh, I love you. Mwah, mwah, mwah. Mark, they give una kiss. Mwah, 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 mwah. You know, me, they say they shame me. Juliet Eboefe, thank you, my darling. Thank you, my love. So please, my wife, they don't find funny. Sylvia Smart, well done, oh. You understand? So please, Asaboro, like as I've always said, you are not my friend. You not be my enemy. I don't have issue with you because you na still madam for your lane. Me na still madam for my own zone. You understand? We be different queens for different kingdom. You understand? If you do wetin no good, I go let you know say, "How far, this thing wey you do so, baby, no clear." That thing wey you dey do like say you dey fear. You say, "Beautiful queen, you are too cute." Thank you, my love. Beautiful. Thank you. Thank you, my darling. I see you up. Asaboro, that thing wey you do, e no good. That video you did is not even, e no even follow. I was there. I would say maybe you want do some things or you want, you dey fear person. Who you come dey fear for this live video? Like everybody na king. Like me, na my zone I dey, so I dey shout. If I like, na sit down for ground there, nobody go tell me say queen shift, queen shift or queen move for me. Make I sit down for where, na where e for dey happen? Sure, everybody na king for a lane. You curse me, I go curse you. Ebola, no buy sunu. Nobody dey go prison put. Na live video. Go carry mama, she no sleep there. Go carry my brothers, they no sleep station. That one no go say make I no talk truth. So Asaboro, that video you did is not even encouraging. You no follow. I no like that video. I don't know. And I don't know whether because I don't, because me, sometimes if I see some kind issues, I'll do like say I no see them. But this particular, because I don see evolve somehow, I don dey call your name. Ade Abiola, my darling, thanks for joining. Good afternoon. You know, because I don dey call your name, maybe na that is why I find out your video so annoying. Because I no like make I dey support rubbish. I don't like it. As I just dey so, na only money I no get, I know myself. You dey see me so, na only money I no get, I know myself. I no dey beg. If you see me outside, I too go to show. No go pull hand. So please, enough of all those, you dey do video, you dey fear, you dey do, who come beat you? Nobody beat you. Okwu egbo, okwu otu asile. Another word wey person tell you, na they take beat you. They flog you. Okay, how many stroke of cane they give you? Show me the mark wey they put for your body. No mark, nothing, nothing. Even as if you, I see say you dey order beer, wa gbe beer ye ko. Then you even wait and ya gbe me gbe. You dey do live video, Lady Okinebo do pe mo ja, don't wanna, it's not done. You don't do things that way, okay? Please, Asaboro. No, I know. So if you feel like come and later come curse me, you know, a lot of things, a lot of shit is going on right now. And as you can see, girls are not smiling. Hello. Becky, my love. Are you there? 1,000. My darling, how you dey? My lovely people, I see you now. Are you tired? We girls are not smiling, oh. Shoo, come and dey beg one person. Wetin you dey beg? Eh? Maybe she dey fear. Iyo saloba me. You dey fear, you be presenter. Na me say you go need to come school for our hand. We wey we just tie our mind now, we don wrap am for paper, go throw away for toilet, flush am. You need to come learn work o. Really, for real, Asaboro. If na so your own fear be, na all this kind small small bombino fear you dey fear. Come learn work, make we teach you well. Wetin you dey fear? Na why for you ask me this. So if I wan cause casino for this road, I'll shut down this road. No be to make noise, make mouth, nothing dey sup. I will shut down the road. So no go dey beg God o. Me, I no dey support nonsense o. Hey, you go dey beg, dey do like say they put gun for your neck. Abeg, my people, man, dey go where they go. I go see una later. She dey make friendship because of help. Are you tired for her? You dey talk. Eh, abeg, don't pay money, don't pay money. If na me be that one, I no give shit. And the truth be that. If na me be that one, I no give shit. Kobo wey wash, I no give you. Abeg, my lovely people, abeg, make I go lick better ice cream wey, you know, the weather is too hot. I want ice cream, they know what later. Mwah. Love you guys.